kasih sayangku pada yang jauh. Rindu berlagu di jalan pulang ke kampung. Degup bergetar jiwa. Assalamualaikum and a very good day everyone. First of all, I would like to say all of you look so amazing in white dress. Thank you for putting a lot of effort in decorating the stalls, and even you look so good in white. And I'm so excited to see all of your performance. Alright, let's kick things off with our performance. Let's start with Ruby with Jodoh Lebaran. Oleh BFA Eskom, maka dengan ini saya mengisytiharkan pada hari Jumaat. Wadah pun dah memanggil, marilah jamah sekali. Hari raya indah bila bersama, bergema lagi hari yang mulia. Suasana meriah gembira. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Dimanapun tak kira, di kota ataupun desa, bersama kita raya lebih bermakna. Serikan lagi Aidilfitri. Suasana meriah gembira. Selamat hari Kami raya. BFA ingin mengucapkan selamat hari